Bu жақта базар қызып атты. Assalamualaikum. Matiz'in pazarı uken. Kaysın Matiz? Ya kança gene? Kança oldu? 2003 gene? Avtomat. Ya kança dediniz? 255. Kança verip koydunuz? 255. Oo. Nereye az değil mi? Kança kaldı dağı? Senin bin yok degenin, onun üstte yok degenin. Pazar alıp Bol da etimle geldi. Ha bol. Koy 5.000. kalas paylar. Yok olsa aldım koy. 2003. Oo muna. 255 ketdi. 255 ge. Ел, шунча топ коюш турабылар. Атай мени эле күтүп турган окшойт акам, а? Каяка алып кеттиңиздер? Мадан карасыга, о, буйрусун ага. Жакшылыктарыңызды. Сизге акча буйрусун. Сизге машина буйрусун ага. Ардактуу мусулман тургандар, сиздер да ушундай Матиз алам деп жүрсөңүздөр, буйрусун, насип этсин Алла таалам. Ушул жерде тургандардын бардыгына бирден уна буйрусун, а? Жакшылыктарга миниңиздер. Ийгилик. 255'ke 255'ke ketdi şunda. 2003 avtomat коробка. Gördünüzler mi? Birmen çıkmayı, birmen olmaşlanmayı öyle. Koreyski ekan. Ha, az çıkmasın abi. Bir sene görgüz koyayım mı onday qılып? Gördünüzler? Hiç akaştırız. Burada qatırız etip keteyim. Echik salonlar bir sene görgüz koyayım. Gördünüzler mi? Havalı жақсы ekan negizden. Qara su jergesine ketdi. Al endi men bolsa bugun kunga qaray jekşembe 2024-yıl 25 fevral. Dal ушул Matiz'ni satkan soң biz bazarыбызды алдыга карай уланталы. Matiz bazar kızıp başlagan учур. Ардактуу мусулман уртугандар, буюрса сиздерге Matiz'lerди тартууну баштаган учурубуз. Алгачкы бул жактан Matiz'lerди бир четтен баштайлы. Matiz bir kança ekan aka? Sizdenби? 120. 98 ekan jыл, ha? Şimdi bir görölçü. Assalamu alaikum deydi. Ne içki aldın gördünüzler mi? Elektropaket ekan. 120 dediniz. Kola turgan o'zi, kemit beres pandan. Qanchaga so'rashdi? To'g'liq 100 mingga berishadi ekan. Çiriklikteri çok o'xshaydi. Havalı жақсы ekan. Qirg'izistonning nomerligimda ekan. Azmazelerden olmuş gereken. 100 mingga beradi ekan. Tez jari ekan al. Игілік базарыңыздар болсын. Алдыға қарай уланталы дағы Matiz'lерді. Matiz қанша екен ау? Assalamualaikum. Жақсыз ба? Elektropakет екен, ә? Matiz 2. Коробка механика дейді. 2007 ekan. Mына номерлерге байланышасыздар. Havalı. Dışkı görünüşü. Sırtında çirikler yok ekan. İçki alan bir şeyler görüyoruz koyalım. Gördünüzdür mü? Konteyner var bağa. Gidrolikası Gidrolikası var, konteyner yok. Konteyner yok, gidrolikası var ekan. Qanchaga boluş, qancha ko'rasiz? 170 mingga berem deydi taqavuz. Söylesingizdir. Matiz qancha bo'layotir? Sizden bağa? 200 ming deydi sen az. Boğaz. 2006 ekan. Elektropaket deydi. Konteyner var, ha? Sizden mi? Ha, sizden mi? Esi yok bu dedi. Esi yok. Yok, молодец azamat. Eşigini açıp boğazını жазып koyup kettir. Negizgisi. Gördünüzler mi? Baylanışыңыздар. Tez jari yakın Allah'a. Qaqdan geldingizler? Özgönden geldir. Matiz alayın dedingizler mi? Bazarga tushgan so'ng boğazını жазып koyuşlar bu tuğanlar. Fazla bet uçur olup kaldı. Abetke geçken okşaydı.
Kaysı mı? Sizlerdi Bizkin tarttı oldu. Kayra yiyeceğim. Kızı gibi. Motor tistap kaldırdık ha. Hazır men sizlerge narkı ötkö көргөзөйүн эле. Ээсинин баардыгы ушул өзүндө болот, ушул жактагылардык. Дыйканчылык агаларыбыз ушул жакта көбүнчө. Айттым го, 2009 18 экен. Коробка механика экен. Азыр баасын сурап берем сиздерге. О, баасы канча? 400. Sağ olun. Aslında 200 degan. Men dagı esim болуп калды ака 400. Ha, эчтеке эмес просто. 200 дейт ардактуу көрүүчүлөр, көрдүңүздөр. Ардактуу мусулман биртигандар. Жаңылбас чак. Кандай дейсиз? Срочно керек болуп жатты ауыз дейм. Срочно керек болуп сатып атыптыр. Абалы жакшы экен. Жаңылбас чак мүдүрбөс деп койт дейт. Агабыз адашып кетти окшойт. 400 миң деп алды. 200 миң экен. Номерлерге байланышасыздар. Көрдүңүздөрбү? Эки миң сегиз. Коробка механика экен. Сүйлөшүңүздөр, чалыңыздар, байланышыңыздар. Баасы канча болот ага? 210 миң. Assalamu alaykum. Саламыңыз bir сыя көргөзүп койгон электропакет экен, а? Баасы мына ушундай. Кийинки материалды көрөлү. 240 миң дейт. Тез жарыя. Matiz 3'tü көргөзчү деген агаларыбызга 2009 жылы 390 миң дейт. Ээси бул жерде эмес экен. Балондар титан экен. Ооба. Буюрса. Matiz 1'din тазасы бар экен. Корейский 99 дейт жөө. Ага сатылды. Канчага? 550ге сатылды мынау. Porter. Assalamu alaykum. Amansыз бе? Баасы қанша болды мұның? 190. Қаншаға бересіз? Қолға 180-ге. Таза екен матизіңіз, ә? Ауалы сонын екен. Чирік-пиріктері жоқ екен. Орысы қышайта қалыш. Таза минуттер. Жерде 2010 жылы шығарылған матизеңкі бар екен. 170 миң дейт. Көрдүңүздөр? Жакса чаласыздар, байланышасыздар буга да. Базарга келсеңиздер, мындай скурттар бар, скурттан ичкиле. Келгиле. Болду. Atak onu sendeki Sonra ortada oturup 2006 deyt, gidravlika var ekan. Vastropolch, коробкасы механика. Assalomu alaykum. Amansыз бе? Баасы қанша болды екен? 220. 220 миң болушуы? Я. Сine kamı var. Кеми бар екен? Көрдіңіздер ме? Бұл жақтан дағы матиздерді көрелші. Kırıvızına basılgan mı desem? Kırıvızına. Ne var bu? Қанша екен мынау матиз? Корейский дейді. 2005 екен жыл. Бағасы қанша екен? Кімден? Сізден баға? 320 миң деп тұр. Шықшалын бір сирек көргізіп қойлы. Автомат коробка. Kanal olacak bırakın. Kanal. Tez жарек.
Tez Жария kanalı. 761 2007 жылы 220 мың бет. Sizden mi? Qancha ekan bo'lsa? 170. 2007 170 мың bet. Ekim ne ikinci yıl? Araba mekanika. Bunu azdır qancha ekan bu asır? Ha? 220. Kurulgan emas mi? Assalomu alaykum. Kurulgan yer yo'qmi? 220 мың deydi. Коробка mekanika, elektropaket ekan. Kanal mı aç? Tez Жария kanal. Akça zadı. Sırosunu sattılar. 2003 ekan жылы. Telefon nomerleri yazıp turib. Qancha bunun boğası? Bazı 240 lira. Elektropaket, коробка mekanika. 240 деп атасыздар mı? Болушу qancha болады? Болушу qancha болады? Biliyorsan 220'ye geliyor. Aslında fazla özür Şöyle? Sen ne dağı? Canım satıldı. Qanchaga ketdi bu? Bu 200'ye getseydi. Ha? 200'ye getse. 200'ge ketdi mi? Oo, жақсы 200 мыңға кетті. Жылы қанша екен бұл? 2005. 2005 корейский екен да? Автомат екен, көрдіңіздер бе? Мына шындай бағалар болып отқан жүр. Оның да басын сұрап қойбайлы. 2008 бір екен объем. Ака, бағасы қанша? 180? 280 мың дейді. Matiz 1'de, 2'lerde tartıp çıkaratkan uçurum. Alem 3-4'de olsa hazır бұл жақтан izdep bereyim ne? Arasında 3-4'de açıp kalады. Ya buna 3 kimden ekan? Qancha бағасы? Автомат 2007 420 мың дейді. Matiz 3 izdep atқан ағалар. Әйнектердің арқанқысы да қараңғылатылған емес, ашық түрде. Мына жарық түрде көрдіңіздер, электропакет. Кондиционер. Бола тұрған қанша болады, жігіт? 400 мың бе? Ол үш 400 екен. Kare 2001 ekan. 08 telefon nomerleri жазып тұрады. Коробка mekanika. Бағасы қанша мұның? Elektropakет. Ой, мына 240 атып тұрсын ағалар. Байкелер. Көрдіңіздер бе? Мен сіздерге башынан баштап аяғына чейін матиздерді грузинг әрекет қылдым. Қысқаша орта шығарылыш болды. Бұйырса гараждың ішіндегілерді дағы тартып шығарамыз. Ардақты Тез Жария каналымыздың көрушілері, ардақты мұсылман тұрғандар. Сіздерге Matiz 1, Matiz 2, Matiz 3 автоунаалардың басын айтып бердім. Базар мынау ушундай, ауа райы суық. Егерде кимде-ким биздин каналда жаңыдан көрүүчү болуп жатса, каналга катталыңыздар. Эгерде кандайдыр бир унааңызды, бир нерсени сатууга жарнама бергиңиз келип жатса, биздин каналга кайрылыңыздар. Биз жарнама кылып беребиз. Дагы бир жолу ассаламу алейкум. Тез Жария каналы. Көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.